Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис дунейы, Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды фондз хатты уӕлахиздзау Кекусинкай каратэйӕ Дудайты Донна. Уый спорты ацы хуызӕй архайы дӕс азы карӕй фӕстӕмӕ. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты уый фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ цард ӕмӕ дарддӕры спортивон карьерӕ куыд уыны, уый фӕдыл. Дӕ бон хорз, Донна. Мӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгон нын абон нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон дын фембӕлд уыдзӕн ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Ой, стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз. Дӕ бон хорз, Донна. Мӕ ном Уалыты Кристинӕ. Радзур-ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Дӕ бон хорз. Мӕ ном у Донна. Сӕумӕл ӕнудӕсас, ахуыр кӕнын ХИПУ-йы ӕртыккаг курсы журналистикӕйы факультеты. Фараст аз архайын Кёкусинкай каратэйӕ. Мӕ ном у Мамтаты Эрик. Радзур ма студенты бонтӕ ахӕм цау, кӕцы дарыс дӕ зӕрдыл. Студенты бонтӕй, ӕвӕццӕгӕн, Уджагбоны университетмӕ куы рбахызтӕн ӕви? Раст зӕгъгӕ, иумӕ фӕстӕдӕр бахызтӕн ӕз университетмӕ, уымӕн ӕмӕ ерысты дӕн, фӕлӕ дӕр тынг тыхстӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвшы бон базонгӕ дӕн мӕ ахуыргӕнджытимӕ, мӕ курсӕгтимӕ ӕмӕ уымӕй дарддӕр ма ноджы бирӕ адӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвшы бон мӕ зӕрдӕ ӕппӕт тынгдӕр баззад. Мӕ ном у Теджиты Суслан. Дунна абоны дни каратэ ӕстӕрынтыстытӕ. Цӕмӕ равзӕрстай спорт ацахуыз? Раст зӕгъгӕ, мӕнӕн мӕ хъуыдыйы кӕрон никуыдӕр уыди мӕ сӕрд спортимӕ бабӕттын. Уый уыди мӕ мады фӕнд, уымӕн ӕмӕ гыццылӕй уыдтӕн фсӕрмыгӕнӕг ӕмӕ фӕндыди, цӕмӕй спорты хуызы райхӕлон. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бантысти. Фӕлӕ йӕ хъуыдыйы кӕрон никуыдӕр уыди ӕмӕ мын спорты уыди ахӕм ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон ахӕм ӕнтыстытӕ мын кӕй спорты. Мӕ ном Гобойты Сюзанна. Алы спортсменӕн дӕр ерысты размӕ вӕййы байдау тыхстдзинад. Цӕмӕй йыл фӕтых уой, уый тыххӕй дын цы баххуыс кӕны? Раст загътай, алы спортсменӕн дӕр вӕййы байдау тыхстдзинад. Мӕ мӕнӕн-иу мӕ хъуыдыйы уыдис мӕ тренермӕ сахуыр кӕны, сызонын ӕви саразын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ тыхстдзинад дӕр фесӕфти. Фӕлӕ зӕгъдзӕн афтӕ, ӕмӕ уымӕн ӕрмӕстдӕр баххуыс кӕнын байдайы рӕстӕг. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕмӕй тыхстдзинад дӕр фесӕфын байдайы. Чилӕхсаты Азӕмӕт, дӕ фыццаг тренер чи уыди? Мӕ фыццаг тренер абоны онг дӕр у Созӕ Владимир Асланбекович. Мӕ ном Уалыты Андрей, ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы дӕхи ерыстӕн цӕттӕ кӕныс? Хъыгагӕн, ерыстӕй ӕз райстон гыццыл улӕфт. Мӕ ныфс ма и, мӕнӕ газӕй та райдайдтон мӕхи цӕттӕ кӕнын ерыстӕм. Мӕ ном Гуыбаты Олеся ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарст: спорты бӕрзӕндтӕм хизгӕйӕ цавӕр цӕлхдуртыл ӕмбӕлыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы спортсменӕн дӕр вӕййы байдайы цӕлхдуртӕ. Мӕ фараст азы мидӕг мӕнӕн дӕр бирӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ иуыл стырдӕр ӕвӕццӕгӕн уыди. Ме мбӕлттӕ-иу мӕм дзырдтой, ома рахизӕм ӕддӕмӕ, гуырӕн бон сӕм, фӕлӕ загътон-иу сын, тренировкӕтӕ мын кӕй хъӕуы. Хъыгдарин мӕм фесты, фӕлӕ-иу сын ӕй бамбарын кодтон, ацы тренировкӕтӕм куыд нӕ сӕмбӕлд, стӕй сомбонмӕ ерысты уымӕй кӕй кӕнгӕ сты ӕмӕ бамбӕрстой мӕ уый фӕстӕ-иу ерысты фӕстӕ-иу семӕ рахызтӕн. Уымӕй дарддӕр ма-иу мын ахуыры уыдис бирӕ уагъд бонтӕ. Мӕ-иу программӕ дӕр фӕстийӕ баззадтӕн, фӕлӕ ме ахуыргӕнджытӕ мӕ уавӕры-иу мын бацыдысты. Мӕ-иу мын мӕ нысӕнттӕ нывӕрдтой, уый тыххӕй ӕмӕ-иу айстой ӕз предмет цы нысаныл зонын. Мӕ-иу уымӕ гӕсгӕ нысӕнттӕ нывӕрдтой, мӕ сын стыр бузныг уый тыххӕй. Дӕ бинонтӕ ма исчи архайы спортӕй? Мӕ бинонтӕй спортӕй архайы мӕ мады фсымӕр. Гыццылӕй рынмӕ-иу мӕ йӕ фыртимӕ акодта лизынмӕ. Стӕй-иу немӕ тынг бирӕ куыста ӕмӕ йӕ тынг фӕндыди мӕнӕ дыууӕ дӕр спорты хохыл слӕууӕм. Мӕ гӕнӕнимӕ уый тыххӕй дӕр бауарзтон ӕз спорт. Дӕ интервьютӕ-иу ды загътай, ома дӕ фӕнды дӕхи бафӕлварын дикторӕй. Дӕ къухты бафтыди дӕ фӕндон? Ӕрмӕг дӕр ыл фӕхъуыды кӕнын байдайын, фӕлӕ хъыгагӕн мын нырма нӕ рауади, фӕлӕ ныфс ма и, мӕ ӕввахс рӕстӕджы мӕ фехъусдзыстут куыд диктор Дудайты Донна. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй дӕ бӕллиц бафта дӕ къухты? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ тынг бирӕ кусай дӕхиуыл ӕмӕ цы цалх дуртӕй дӕ разы, уыдоны сӕртыл хизӕл куы дӕр ӕмӕ дӕ бӕллицмӕ цӕуай. Мӕ ном Джусойты Роман. Дӕ дарддӕры цард дӕр спортимӕ бӕттыс ӕви ӕндӕр профессийы уыныс дӕхи? Раст зӕгъгӕ, нӕ уарзын сомбоны тыххӕй дзурын, уый тыххӕй мӕ абоны бонӕй уарзын ссарын. Мӕ нӕуи афтӕ зӕгъгӕ, мӕ ӕртӕккӕ ӕз мӕ сӕрд нӕ спортӕй нӕ уынын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сомбон кӕд исты професси равзарын, уӕд уый дӕр уыдин баст спортимӕ. Дӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Мӕ сӕрибар рӕстӕг фылдӕр фервитын байдайын мӕ хӕлӕрттимӕ. Уымӕй дарддӕр ма рахизын горӕтмӕ. Коцты Давид, Донна, бирӕ хӕлӕрттӕ дын ис? Хӕлӕрттӕ мын бирӕ и, фӕлӕ сӕг хӕлӕрттӕ, кӕдон демӕ шинжинады зын рӕстӕджы ӕрбалӕуджысты, кӕдон уарзыс куыд дӕ бинонты, ахӕмтӕ мын ис ӕрмӕстдӕр сыппар. Мӕ сын стыр бузныг, мӕ фарсмӕ кӕй байнчал уӕддӕр. Донна, дӕ зӕрдӕмӕ дӕхицӕй цы цӕ ӕмӕ цы нӕ цӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕхимидӕг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕ хивӕнд кӕй дӕн. Фӕлӕ кӕддӕрты уый хорзырдӕм дӕр осоен бойды. Уымӕй дарддӕр ма мӕ бон у зӕгъын, мӕ дӕн тынг фӕлмӕнзӕрдӕ. Ме мбӕлттӕ исчи куы фӕтыхса, уӕд алкуы дӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзынӕн. Абоны бон цы уыди стырдӕр бӕллиц? Ӕвӕццӕгӕн, фыццагӕй дӕр спортмӕ куы ӕрбахаудтӕн, уымӕй фӕстӕмӕ мын бӕллиц уыди олимпион хъӕзтытӕм асӕн маджы хайад райсын. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд булгӕ дӕр ракӕнын. Мӕ мын абоны онг дӕр уыцы бӕллиц баззад. Ирыстоны ӕмӕ дунейы зарӕггӕнджытӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи цӕуы? Ӕрӕджы уыдтӕн Цӕгат Ирыстоны концерты, гӕнӕнимӕ зонад Каспийский грузӕн уыдис концерт. Мӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕ семӕ дзурын байдайы. Мӕ Ирыстоны та нӕхи зарӕггӕнджытӕй фӕстаг рӕстӕджы тынг арӕх райдыдтон хъусын Гуцаты Нодар, Багаты Шота. Чи сты дӕ уарзон фысджытӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕмӕн фыццаджыдӕр сӕ уарзон фыссӕг хъуамӕ уа Хетӕгкаты Къоста. Уырыссаг фысджытӕй та мӕ бон нӕу иу фыссӕгы рохцӕн кӕнын, тыххӕй мӕ иуылдӕр мын ӕмхуызӕн бынаты вӕрд сты. Хуыбылты Максим, фадат дын куы уайд, уӕд цы фӕивис дӕ царды? Хъуыды кӕн, афтӕ ма нӕ сӕрд фӕивын нӕ бон у алкуыдӕр, зӕгъӕм, абон, сом, фӕлӕ куы мын уайд гӕнӕн фӕивын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр рӕстӕг ӕрвитин адӕмимӕ, кӕдон ирын мӕ сӕрды хъыгагӕн нал сты. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстӕй иууыл тынгдӕр цы дзурыс дӕ зӕрдыл? Сӕр ахӕм хъуыды фӕзынд, ӕмӕ мӕ спорт ныууадзон. Мӕ мын мӕ бинонтӕ загътой, ома цыфӕнды хъуыдымӕ ма ссӕуын, уӕддӕр кӕй ӕрбалӕуджысты мӕ фарсмӕ. Мӕ мын уый тынг ӕхсызгон уыди, мӕ мӕ зӕрдӕйы баззади нырма дӕр уыцы ныхас. Ӕртӕ минаджы зӕгъ, кӕцытӕй аргъ кӕныс иуыл тынгдӕр? Нысанмӕздӕхт, ӕфсармдзинад ма ӕмбаргӕдзинад. Мӕ ном Джусойты Вика. Фадат дын куы уайд, уӕд фыццаг рады балцы цы бӕстӕм ацӕуис? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацӕуин мӕ спорт кӕм райгуырди, уыцы бӕстӕм, Японимӕ. Сабийӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр фӕндон. Кӕд дӕуӕн дӕр уыдис, уӕд дын цавӕр уыди ӕмӕ дын куыд сӕххӕст и? Гыццылӕй мӕнӕн уыди ӕппындӕр ӕндӕрхуызон хъуыдытӕ. Уарзтон сӕрӕгойтимӕ хъазын, мӕ фӕндис мӕ ветеринар суын, фӕлӕ куыдӕй уынут, афтӕмӕй сӕрдмӕ ӕндӕрырдӕм ӕрзылдта мӕ Нысан фӕсмон кӕнын раст зӕгъгӕ. Дона, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕ фӕсивӕдӕн цы нӕ фаг кӕны, цӕмӕй ноджыдӕр сӕ фӕндтӕ сӕ къухты бафтой? Фыццаджыдӕр хъуамӕ уа бӕллиц, ма уый фӕстӕ та хъуамӕ алкуыдӕр сӕуай размӕ, дӕ фӕндагыл цыдӕриддӕр зын хъуыддаджытӕ, зын хабӕрттӕ ма уой, уӕддӕр хъуамӕ дӕ бӕллицмӕ сӕуай. Ӕмӕ уӕд дӕ къухы бафтдзӕн. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ цыдӕриддӕр фӕндтӕ уын ис, цыдӕриддӕр бӕллицтӕ, уыдоны фӕстӕ цыд, макуы рлӕуут. Кӕд исты зындзинад уӕ разы байдайа, уӕддӕр цы фӕндаг равзӕрстат, ууыл дарддӕр цыд. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уӕ къухы бафтдзӕни уӕ фӕндтӕ ӕмӕ уӕ бӕллиц. Донна махӕн абон демӕ фембӕлд уыди тынг ӕхсызгон ӕмӕ сӕрыстыр стӕм, ӕхсӕзӕм скъолайы ном ӕфхӕрӕн бӕрзӕндтыл кӕй хӕссыс. Мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Сюзанна, зӕгъ-ма мын, фембӕлд куыд ацыдис? Тынг ӕхсызгон мын уыдис, ахӕм спортсменимӕ кӕй фембӕлдыстӕм, бирӕ зонындзинӕдтӕ нын загъта, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕр дӕр ын фылдӕрӕй-фылдӕр ӕнтыстытӕ суа ӕви. Андрей, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Ацы фембӕлды базыдтон бирӕ цыдӕр иу адӕймагы тыххӕй, уый дӕр спортсмен у. Мӕн цытӕ радзырдта, уыдонӕй мӕ цӕуылдӕр спайда кӕндзӕн. Донна, куыд ацыдис ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ дӕ фембӕлд? Тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй ӕрбацыдысты, мӕхи скъолайы сабитӕ кӕй уыдысты ӕви дӕр. Раздӕхгӕ кӕйдӕрты сӕ хъуыды кӕн чысылӕй дӕр. Мӕ тынг ӕхсызгон мын у, кӕй сӕ федтон, мӕ нӕ рӕстӕг афтӕ кӕй ӕрвыстам. Сӕ фарстатӕн сын иуылдӕр сдзуапп кодтай? Ой, мӕ тынг цымыдисон фарстатӕ сӕм уыди, мӕ зӕрдӕ мын тынг барухс кодтой сӕ фарстатӕй. Стыр бузныг дын ноджыдӕр дын стыр ӕнтыстытӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕм фӕзындтат. Дӕ бинонтӕй ма исчи архайы Хочет брачную. Аплодисменты.